Belum. Setelah pengakuan iman. Shalom. Shalom. Horasma dihamusude ruas nihuriata. Selamat Paskah padua honma dihita. Selamat Paskah. Tapasada marohata di bagasan tondina tabungotima tangiang nahohom. Amin. Huriani tuhata namarlas niroha di pesta Paskap napaduahon parningotan ari haheheoni Tuhan ta Yesusi ido nata pestahon di parmingguon sadarion pesta nabalga doi di namonang Yesus manaluhon banua toru dohot sorop ni hamatean alanii taulahima mamaritahon haheheon nai nunga hehe Tuhani. Ido tutu nunga hehe Tuhani, tutu do hehe ibana. Songon nang hehe Tuhani, hitape hehe do muse. Songon hamomonang ni Jesusi, hitape pamonangon na do muse, maralohon huaso ni portibion. Alanii tahalason mai marhite na mangulahi marsitabean. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Selamat Paskah matutu dihita saluhutna. Nuaing pe tabongoti ma parsaorata dohot debata marende mahita. Somos
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariondo najinadihon ni Jahoba, marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni akapan de bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi, anggo di matata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mertangi yang mahita, ale Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tuhasangapon, say parohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporsion nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogod, silahonomu tu akan naporsea diho, marhite Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, amen. Pesta Paskah Tuhan, pesta Paskah Luar, siang hamateani, siang hamateani, Tuhan Yesus doa suang. Patik ni debata dihita di pesta Paskah napaduahon sadarion tarsurat di Sada Korin 15 ayat 20 sahat 20 sada. Alai nungahehe Kristusi sian namate ibana do parjolo ni akana modingi ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean songonido marhite sian sada jolma haheheoni aka naung mate ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata laho mangulas hossa ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahombar tupatikmi amen. Sesat limudan ni
Huriani tuhata nuaing tatopotima inganan habadiaon ni debata tapa uduk marohata laho manopoti dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan hujo hami dogoarmu nabadiai ala natargogot hami maningot dosa nami sai marasini roha maho midahami ukap mapitu haluaon idihami. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho, mangondihon hami, asi maroham dihami, sai patok tong ma dihami, roha hamoliateon tuho, alani sude nabinain mi dihami. Aleton di parbadia, pangapul ni na marsakroha, pamalum ma saluhut na bernit binaheni dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa, asi ni roha, say unang tulak hami. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Romahamu tu au asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abid bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abid hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Sub
Epistelta di sadarion imasian Markus 10 ayat sia 1 10. Alai anggo Yesus naung mulak mangolu sogot di ari parjolo dung ari sabati di pataridahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali najolo pitu sibolis. Jadilah ulai bawahan tu akal nama hibana jolo akan namarsak jala mametangis. Alai dang porsea nasida naung mangolu jala naung diida si Maria ibana. Dunga di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida marupa sono nasi dinalao marta sada nasida. Jadi dohot manasida ro mamaritahon tu akka dongan nai alai nang nasida dang dihaporsiai. Dunge muse ujui kecenangan di pataridahon madirina tu nasi sadai dipisang ganggu dohot dogal ni rohana sida. Ala soporsia nasida diaka naung malnida ibana naung hehe sia namate. Jadi ninna mamandok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahun hamuma barita naulii tunasa natinopa. Na porsia jala tardidi dapotan haluau alai na soporsiai ona huhumdo. Jala on matada akan namangi huton tuna porsea pabalion nasida do akasibolis marhite-hite goarhu dohot makatahon hata nai baru joputon nasida do akka ulok jalanang diinum rasun hamatean dang pola malua nasida apehon nasida matangana tu akan namar sahid gabe malum ma ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Roh Tuhan Yesus anak sasada berasi roha parholongi mate ibana umukum hita rumar tanah maniahe Jesus Allah Jesus rodori sogon manguluau dama biara ubotodo sonang aurapun Jesus sonang mau alanang Jesus di paraloan odonganana puso rohaku dingoluki pamonangana awanakuna alanamu najalahi tusuki Alahe Jesus rodori sogon mangoluau dama biara ubotono sonang harapun Jesus sonang mau alanang he Jesus Tahati dakon ma
haporsiotai songon nat hinatidakon ni dongata sahaporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au persea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantun di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di haupin na silang na tuat tu banotoro na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik susurgo lauhundul di siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatusan di sima ibana pamusubot tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot yasen dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak namate dohot dihanguluan sudah. Amin. Tabege makor dohot kantata. Perempuan terpanggil menjadi pembawa kabar baik dan pelaku firman Tuhan. Manusia tidak pernah merasa cukup. Ketika sudah memiliki sesuatu, pasti menginginkan yang lain lagi. Tidak pernah puas. Seperti 3 perempuan Samaria yang mengambil air di sumur. Aduh, panas banget ya. Aduh, panas-panas begini teman-teman. Aku capek, tiap hari harus mengambil air di sumur ini. Andaikan saja ya, sumur ini bisa kita alirkan ke rumah kita. Kita tidak pernah kehausan dan kepanasan seperti ini. Ya betul ibu-ibu, tapi kita harus tetap bersyukur. Walaupun musim panas dan kemarau, tapi masih ada sumur ini yang memberi kebutuhan kita.
karena sumur tidak kering. Iya sih. Oh ya nggak percuma ya, sumur ini istimewa. Ini kan sumur nenek moyang kita, Bapak Yakub, yang diwariskan untuk kita. Kalian tahu nggak? 4 hari ini aku sudah 10 kali bolak-balik. Oh ya ibu-ibu, ini tugas kita tiap hari ya, hampir bosan. Iyalah, aku aja 4 hari ini udah 10 kali bolak-balik mengambil air di sini. Tapi kok aku masih haus terus ya? Masih kepanasan terus. Memang benar sih apa yang Tuhan Yesus katakan. Jika kita minum air dari ini, kita akan tetap haus dan tetap dahaga. Tapi jika kita minum air yang diberikan oleh Tuhan, maka kita tidak akan pernah dahaga dan tidak pernah haus lagi. Malahan kita bisa menjadi sumber mata air yang terus memancar sampai pada kehidupan yang kekal. Kelaparan, kehausan rohani tidak akan terjadi jika kita terus menerima air kehidupan, yaitu firman Tuhan. Sebab ada tertulis, marilah barang siapa yang haus, hendaklah ia datang, dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Ya Tuhan, berikanlah aku air kehidupan itu, supaya aku tidak haus dan dahagaku bisa terpuaskan. Supaya aku tidak mencari air yang hanya memberikan kesenangan semu. Amin.
menentukan pilihan yang terbaik. Dalam mengambil langkah kehidupan, manakah yang harus kita pilih? Terlihatlah beberapa perempuan sedang sibuk menyiapkan makanan. Sementara di bagian yang lain, beberapa perempuan sedang mengikuti PA firman Tuhan. Aduh, sebentar lagi tamunya datang. Masakanku belum matang. Kursi-kursi juga masih berantakan. Piring-piring pun belum ditata. Yohana, di mana kamu Yohana? Bantu aku membereskan semuanya. Baiklah Marta, tenang saja, ayah dong dobe waktu, dan pula buru-buru, tenang Mausi. Tapi dengan pekerjaan sebanyak ini, dipikir-pikir kita butuh Maria. Kak Maria kemana ya? Paling juga lagi belajar Injil. Mana lagi tuh? Butuh ini orang kita. Demikianlah Susana penalan firman Tuhan yang sudah kita ikuti. Iya Maria, terima kasih. Mudah-mudahan firman Tuhan itu bisa menjadi panduan bagi kehidupan kita. Amin. Amin. Halo Dek, gimana kabarnya? Kak Maria, dari mana aja kakak? Aku udah capek kak, kakiku udah pegel. Kakak yang layanin tamu-tamunya ya. Walah Marta, aduh capek. Marta, mana senyum cantikmu? Sakit, mana kakinya yang sakit itu ini? Aduh, manalah tanganmu yang sakit itu? Aduh, udah pol maju hodai nang damang, tae ngeluh jauh. Pegal, banyak kau lupa. Banyak. Berapa kilo lah nasi kau masak? 5 kilo. Aduh, balgado tuh dah. Godang tamu, godang. Godang, HP dang pala balganya nau. Sali-sali daw mangan ale tabado memang. Agak Ido memang ate. J Marta begida. Kami tadi sama kakakmu Maria dang namar gosip pani. Dang nama katai jolma hami nakingan diskusi songo dia tentang asini rohani debata tuhita ganut jolma Marta Marta unang be marsako je Marta molo neng roto dong unang hepatolan nama ngalopa terus holannya di dapur hudul joho tenang pai maro todong tada Marta? Marta, adikku sayang. Kakak. Sini deh. Maafin ya. Marta, mengapa kamu khawatir dan mempersulit diri dengan banyak perkara, Dek? Mereka ini datang kemari bukan untuk makan loh, tapi untuk mendengarkan firman Tuhan. Marta, tahu nggak bahwa manusia itu hidup bukan hanya dari roti saja atau makanan, tetapi juga dari semua firman Tuhan yang dia dengarkan. Benar nggak? Benar Maria. Benar. Ternyata benar. Berarti aku keliru ya kak. Gak apa-apa. Dek. Maafkan aku ya kak Maria. Iya Dek, iya. Iya Marta, benar itu yang kata kakakmu Maria. Jadi Marta, Maria adalah wanita yang dipilih Tuhan dari semua wanita. Amin. Jadi betul. Ya betul. Kita harus juga jadi wanita bijak. Amin. Betul tidak teman-teman? Betul. Hai perempuan, peganglah apa yang ada padamu, peganglah mahkotamu, supaya tidak ada yang ambil. Amin.
Pada hari ketiga setelah kematian Yesus, terjadi gempa dahsyat di kubur Yesus. Ketika malaikat Tuhan menggulingkan batu penutup kubur Yesus, prajurit Romawi yang menjaga kubur itu lari ketakutan. Pada saat itu, datanglah 3 orang perempuan yang sedang menuju kubur Yesus untuk memberi rempah-rempah pada jasad Yesus. Hai teman-teman, kubur Yesus kan sudah ditutup sama batu yang besar. Gak mungkin kita bisa melihat ke dalam kuburan. Dan sepertinya kekuatan kita bertiga gak mungkin menggulingkan batu yang besar itu. Oh iya ya. Jadi bagaimana dong? Apakah kita harus kembali lagi ke kota untuk meminta bantuan beberapa murid Yesus menggulingkan batu besar itu? Ah, tidak usah. Percuma. Karena mereka masih terlalu sedih untuk ziarah ke kubur guru mereka. Sudahlah, kita lihat saja nanti apa yang bisa kita lakukan di sana. Sesampainya di depan kubur, mereka terkejut karena batu penutup kubur Yesus telah terguling. Dan duduklah seorang malaikat Tuhan dengan pakaian yang bersinar-sinar. Malaikat itu pun tersenyum kepada 3 perempuan yang kaget dan takut itu. Jangan takut. Kamu mencari orang Nazaret yang disalibkan itu? Dia tidak ada di sini. Dia sudah bangkit. Lihat sendiri di mana ia dibaringkan. Dia sudah tidak di sini lagi. Perempuan-perempuan itu masuk dan mendapati kubur telah kosong. Ya, bagaimana? Yesusku sudah tidak ada di kuburan. Siapakah yang mengambil? Siapakah yang pencuri? Di mana kita cari? Oh, apakah dia sudah bangkit? Aduh, di mana? Kemana kita mencari dia? Pergilah dan sampaikan pesan ini kepada murid-murid Yesus bahwa mereka telah dinanti kedatangan mereka di Galilea. Kalian semua akan melihat bahwa Yesus telah bangkit. Mari kita kabarkan kebangkitan Yesus ke seluruh bumi. Marilah, bersorak-soraklah karena Yesus telah bangkit. Amin. Amin.
marende mahita sian buku ende nomor 54 ayat sada rodi udutna puhut tapapungu pelean sada A dohot sada B. Martang yang mahita, damai di matana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat Paskah madihita saluhutna. Hatan itu hata jamita dihita ima di Paskah napa duahon imana tersurat di buku Pandurirang Jesaya bidu 26 mamuka maisian ayat 10 pitu sahatu ayat 10 sia. Jesaya 26 ayat 10 pitu sahatu ayat 10 sia. Songonon ma tersurat di si tapayuti hutma. Songon parupuan na gabe-gabean nungajonok hasasangana mangae poso-posona mangangguhi maibana di habe bernitonai lau songonido hadadona misian bohim ali Jahoba. Gabi-gabian donang hami mangai poso-poso do hami hape hira alogo do nahutu buhok kami dang tarpatu pahami hatuaon ditanoi jaladung sahat hutu buhon hami isini portibion mangulu donian akan namatem ehedom se bakkeku ngot mahamu jala marolopolop hamu akka isi nyorbuk ay nabur niak kapanodang do nabur muna jala parwaron ditanoi muse akan naung mate. Ido sahatna di bahasa Indonesia idok songonon seperti perempuan yang mengandung yang sudah dekat waktunya untuk melahirkan, menggeliat sakit mengerang karena sakit beranak. Demikianlah tadinya keadaan kami di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami mengandung, kami menggeliat sakit tetapi seakan-akan kami melahirkan angin. Kami tidak dapat mengadakan keselamatan di bumi dan tiada lahir penduduk dunia. Ya Tuhan, orang-orang-Mu yang mati akan hidup pula, mayat-mayat mereka akan bangkit pula. Hai orang-orang yang sudah dikubur di dalam tanah, bangkitlah dan bersorak-sorai.
Sebab embun Tuhan ialah embun terang, dan bumi akan melahirkan arwah kembali. Demikian firman Tuhan. Pudian itu hata nahi nahulongan di bagasan Kristus Yesus. Las doro hata sadarion ala bui kita ima patupahon, ima para minggota Paskah na paduahon. Kita memperingati yaitu kebangkitan Yesus mengalahkan maut. Jala polado sampai 2 hari dibain di tonga-tongan di Huriata tena, tapi memang jumlah kehadiran sangat berbeda sahaliati. Alana molo tabereng naptuari torop ni akar ruas na romar minggu luar biasa do. Nanti mulai sian buha-buha ijuk sahat muse tu pukul pitu, sahat muse tu pukul 10, pukul 10 tolu, sahat tu pukul 6 sore rame yati. Makalason ima haheheon ni Yesus sian namati alai molo tabereng noaeng boido dihitung dengan jari kita ati, bisa dihitung dengan jari. Nangpe memang ya seksi parupuan sudah berusaha ya untuk wahado asa nean hehe hati. Aka parupuan boy rosudi jala boy asa rame nean naro ima madohoti ibadah tah apala di Bornginon. Alai ternyata kita melihat bagaimana kehadiran dari ya jemaat Tuhan hati. Jadi memang tak sudah hidup hurwa makalason ya ima kebangkitan Yesus memenangkan Paskah di dalam hidupnya. Alani tatangnya aku matutu hata anggia neang tu tahun naneng ro mulai bae nak pesta paduahon hati. Ba torok manian na madohoti apalagi ngadi bae be sore ati asabu ini anak kapar karijo dohot makalason ima pesta paduahonim. Di hamua manginang nahi nahulongan di bagasan Kristus Yesus taidama hatan itu hata ima di pesta na paduahonon disi ditaringoti do ima marhite panurirang jisaya bohado ibada mangida ati ima adong akka pergumulan ni jolmai napai mahon haluaon siam Tuhani. Terlumobi ma di tonga-tongan ni bangsa Israel na totong na sida berjuang, na totong na sida mengerang, na totong na sida menderita, namun hasilnya seolah-olah hanya melahirkan angin ya. Jadi dang boy na sida paluahon diri na sida sadiri ati. Dang boy nasida paluahon diri nasida sadiri. Alanido molo tabereng marhite turpukon ima dibaen dipakai panurang Yesaya dosa ada metafora ima parupuan nagabe-gabean nunga jonok hasa sangana mangae poso-posona mangangguhi maibana di habeberniton nai. Jadi keadaan hamil tua yang sudah dekat yaitu dengan masa bersalin. Molo tabereng di son, buasai pakai bana metafora parupuan seorang yaitu ibu na mengandung ate, nanaing gabe-gabean. Buasai dipakai si Yesaya, neng taida ma songon dia do keadaan di hati hai. Ya, bagaimana keadaan pada masa Yesaya? Taida mana jolo memang dang apala dengan dope teknologi lumobi ma ima namar hahonan tusada parupuan na gabe-gabean. Alani ido persalinan di tiki sangat beresiko tinggi. Ya, jadi hamatian ni parupuan di tiki melahirkan ima poso-posona juk do masa di hati hayati jak songo sonari. Toe ma inna songo namaula ti di sesar main na kan. Itu operasi do kan. Alai pada saat itu memang ya sangat beresiko tinggi ya. Ido namasa di hati hai. Jadi hamatian ni parupuan ditiki melahirkan sangat jok-jok do ya. Jala taida manang songon si Rahel nama rujungolu ditiki seorang anak nak si Paidua ima si Benjamin. Jala pola do dibaheni bana dilehon si Rahel ima guarni poso-posonai si Benoni ate. Namar lapatan anak kesusahan kuinda ate.
Jadi patuduhon paru kilon dan yado panna ditiki par sorang ni poso-poso hati on makna yang tabereng. Jadi di bagasan resiko nama cai balgai di sima akka parupuan manang ina marsigatung situtu tu pangrupion ni Tuhani tangi yang nasida asa dilehon haluaon ditiki melahirkan. Alani ido soal kesuburan juga dan kemampuan lahu melahirkan dengan selamat. Diraju midoi songon pasu-pasu siam Tuhani. Itu adalah berkat Tuhan langsung dari Tuhan hati. Jadi moloboi selamat sahalak ina laho melahirkan itu adalah berkat Tuhan yang luar biasa. Jala tabereng matong soal bisa melahirkan juga kaparopuan nahol songon si Sarah si Ribka do si Hana dinama rukil nasida alayala marsitutu nasida martangiang mangido pasu-pasu asa dilehon parbueni bortian ya Tuhan berikan juga. Jadi semuanya bergantung kepada Tuhan hati. Jadi saguru lomoni rohani Tuhan itu. Alan itu dison metafora ina yang mabain perbandingan tungolu nasida najolo hati. Ima ngolu nama dau sian bohini Tuhani. Dison metafora perempuan na gabe-gabeani na yang manggobarhon lungun ni rohana macai bagas kesedihan yang mendalam. Alaniaka paru kilo na niadopan nasida ditiki ima penindasan manang natarbuang nasida tu Babel. Dalam molo taparate-atehon metafora perempuan na gabe-gabean macai gudang do jepak kita di padan narubiate. Alay na yung taida ma, sahalak ina na gabi-gabian, dohot na mangae, habibirnit ni ima ketika dia mau melahirkan, on ma songon sada simbol sian sada penampian nama ceborat situtu ditiki lam jonok haso sorang ni poso-posoi ima songoni nama balgani ima kesakitan yang dia alami hati. Jadi Bu Idora, hati dia kaina dison membayangkan bagaimana ketika dia mau melahirkan hati. Jadi nang tabereng ma dihamu amang inang hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus di hari Paskah ima di pesta napa dua honon ahado hubunganna ima dohot nats firman Tuhan hari ini yang ada metafora tentang perempuan yang bersalin hati. Alai nang tabereng ma di pesta Paskah napa dua honon naeng kita merenungkan bahwa kebangkitan dari sakit bersalin yaitu menuju sukacita kehidupan hati. Kebangkitan dari sakit bersalin menuju sukacita kehidupan. Di ayat 10 ayat 10 lalu Nabi Yesaya menggunakan metafora perempuan yang sedang hamil dan hampir melahirkan. Seperti perempuan yang hamil yang sudah dekat waktunya untuk melahirkan, yang menggeliat sakit, yang mengerang karena sakit bersalinnya. Taida Madison di Hamua Manginang, penderitaan manusia itu sering kali digambarkan seperti rasa sakit bersalin hati. Jadi menguras tenaga dan seolah tidak berujung. Ya, dan seolah tidak berujung. Jalajo jodoh kita merasa diaka perjuangan nata patupa olo dohira na sia-sia ya. Imana hidup musai di sonde lalu kami melahirkan angin nina ati. Kita berusaha, kita berdoa namun seolah-olah tidak ada keselamatan yang terjadi yang kita alami. Alai marhite paskaon di paingot dohita bahwa rasa sakit bukanlah akhir ati. Bahwa rasa sakit itu bukanlah akhir. Jadi di sahalak ina rasa sakit bersalin adalah ambang pintu menuju kehidupan baru kan idonwai. Alana dung sorang dak danakon kan ada kehidupan yang baru. Lasma rohana ati. Jadi somonido nang hubungan na ima tu Paskah ketika Yesus mengalami salib. Tapayuti hudo ima pia dolorosa, bagaimana dia disalib, bagaimana dia dianiaya, bagaimana dia disiksa. Dohot bagaimana perjuangannya di Jumat Agung, naing tabereng ma, tanpa perjuangan itu, tanpa ketaatan itu, tanpa yaitu Jumat Agung, tidak akan ada fajar di Minggu Paskah. Jadi nak kaneng jolo di tahun do, nah hati.
Jolo di tahun. Jolo rodo hagula ponina kaningan baru pero natiuriate. Jadi itu nak kaninang taberen di son. Bagaimana dengan Paskah kita diingatkan bahwa rasa sakit itu bukanlah akhir. Jala tabereng mamusia di son. Ima di ayat 10 sia onma sada nubuatan ima taringo tuge kebangkitan ima di padan Nairobi. Didok di sini oleh bahasa Indonesia. Ya Tuhan, orang-orangmu yang mati akan hidup pula, mayat-mayat mereka akan bangkit berdiri. Bangunlah dan bersorak-sorailah, hai orang-orang yang sudah dikubur dalam debu indah. Jadi ahadona naing tabereng ima di namar pesta Paskah hita paduaon wae. Bagi setiap orang-orang percaya, baik laki-laki dan perempuan yang merasa terkubur oleh keadaan, ala gudang dua situasi nama baik kita terkubur ate, akka pakilalanda bernit akana hajit akka sitaonan beban-beban hidup, baik itu karena kegagalan, baik itu karena kesedihan atau penindasan. Marhite paskaon, marhite haheheon di Yesus, naing dipaingot kita, hehe maati. Bangunlah, bangkitlah. Karena apa? Kebangkitan Yesus itu membuktikan bahwa kematian itu telah kehilangan sengatnya. Dibuktikan melalui apa? Kubur kosong. Ate, odo proklamasi bahwa Allah berkuasa imah atas maut. Ate. Jala mulai taringoti di sonak king debu neng tabereng ma. Debu bukanlah tempat tinggal kita. Kita memang diciptakan dari debu, tapi ditebus untuk kemuliaan. Alani ido di sot, marhite hahihion di Yesus, marhite Paskah. Songoni nak kita ditugihon do asa bangkit asa hehe hita. Alani ido di sot nak kaning diajak mahita laho bersorak-sorai ati. Asa marlas ni roha hita. Ala memang neng tabereng. Songot jami tanap tuarido bahwa memang tidak ada yang mustahil ya. Ai memang naso mungkini gabe mungkin dua deh. Songon batui isi manggulangi, ido kan. Tapi ternyata sudah digulingkan, ido kan. Naso dipikiri jolma dan itu yang terjadi. Om manakaningan naeng tabereng asa nian bangkit asa hehe mahita. Jangan terlena di dalam debu ati. Cala taida mamusena, didok muse di turpu kontong bahwa ada embun kehidupan ati, ada embun kehidupan. Jadi memang molo opunon di tanah Israel adalah sumber kehidupan ya, utama di musim kemarau yang gersang. Jadi tanpa embun itu tanaman akan mati ya. Tanaman akan mati. Alani ko baradoon ate. Ima embun itu dengan jiwa kita. Bahwa kebangkitan Kristus adalah embun cahaya yang turun menyentuh kekeringan hidup kita. Jadi ditikiro asini roha imana kaning embunon ate taberen dison. Biarlah itu menyentuh hati kita ya. Jadi marhitium panakaningan ala nunga robe obunon, nunga be dilehon ima kesuburan, nunga dilehon be ima nakaningan, songon laho mabayan asa gabe maraik, nanaing dohonon, di tonga-tonga ni ngulu ni Zolmai ini bagaimana seperti rahim kehidupan yang tadinya mandul dan penuh kegelapan, itu mulai melahirkan yaitu kehidupan baru. Dang be songon nakin di son melahirkan angin, alai gabiahado melahirkan kesaksian, melahirkan kekuatan, melahirkan pengharapan. Idot tuh. Jadi dang badabu jolmai betu tu padelian nakaning tanpa harapan. Tapi ketika kita menerima anugerah Tuhan, bagaimana dia mati, bagaimana dia bangkit dan memberikan kehidupan baru bagi kita. Di somma nakaning naeng tabereng omma mabay kita gabe marlas ni roha ngolutay gabe aha gabe saksi mahita gabe margogo mahita gabe marpakirimon mahita. Hurian itu hata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus nakaning nunga tapayutihut akaparupuan ati ditonga-tonga di huriat tahun ya bagaimana mereka mengumandangkan yaitu lagu puji-pujian songoni akka drama-drama singkat manang prakmen jala
tarida do disina kaningan ima paringo tua kaparupuan naro manuguti yate ima dibuha-buhai juki nasida rona sida tu kuburani. Mereka adalah saksi pertama di kebangkitan Yesus. Mereka pergi ke kubur dengan air mata, manakaning songon gobaran sakit bersalin alai pohado musi nasida mulak nasida dengan sukacita, kan? Mulak nasida dengan sukacita karena apa? Yesus telah bangkit. Alani marhite turpukon dihita sude terkhusus maaka parupuan ya. Nah, tapi memang tak pola di dokon ya parheon ni parupuan, parheon ni na itonga-tonga di huriata. Alai na yang dohonom ma dihita na pungudison terkhusus bagi para ibu di sini akaina ate yang sedang berada dalam tanda kutip sakit bersalin ya karena pergumulan hidup didotong ya karena pergumulan hidup naing dohonom ma unang kita menyerah ate. Unak kita larut dalam keputusasaan. Jangan menyerah pada yaitu keputusasaan. Karena apa? Tuhan tidak akan membiarkan perjuangan kita berakhir menjadi angin. Berakhir menjadi angin. Songon parupuan nakaningan namar sigatung tutuhani ditiki melahirkan ibana bersalin ibana asa selamat ibana. Songon itu nak kita ya. Aka parupuan narutu kuburani nakaningan. Mereka datang menangis karena menyaksikan bagaimana Yesus itu kan kontar silang ibana rona sida memang di bagasa nah hado duka cita do alai holan di boto nunga hehe Yesus gabe lasdo roha nasida songoni mana kita te AHP ya akan nama sa di tonga-tonga di nguluta molo tarasahon pi akan hajit pola di gobarhon sakit bersalin di tonga-tonga di nguluta lah memang sampai bertaruh nyawa duati alai na yang dohono manakaningan. Jangan biarkan perjuangan itu berakhir menjadi angin ati. Posro hata ya. Posro hata tutu hata. Alana di zon naking di zon kita harus sambut embun cahayanya. Gimana kaningan? Tajalo matu hatai tapasahat ma nguluta tutuhani asa aha asa kembali muse semangat tai marsi gorgor. Unang beaha, unang bemelos. Itu kan? Unang bemelos. Alani di son marhite pasca na padua honon di paingo dohita bohado hita gabe saksi-saksi ima bohado hita gabe sibuan barita ate sibuan barita sibuan harapan bahwa memang portibion porludo mabege bahwa ada harapan setelah kematian bahwa ada yaitu sukacita setelah duka cita bahwa ada tawa setelah tangisan ate jalai nunga dibuktihoni marhite haheheoni Tuhan Yesus atong dihita na pungudison terkhusus akka inanami na boy patupahon akka pelayanan ima marhite akka ededohot prakmen molo tabereng tutu topik ima di pahehe di matado akan mati Tuhan membangkitkan orang mati. Itu membuktikan tidak ada yang mustahil bagi Tuhan ya. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Bagaimanapun beratnya pergumulan kita, apapun yang menimpa kita pada saat ini, kita nama boto akan masa di tonga-tonga di ngulutta nang peboy hamu pajuduhon nak kaningan songon nalas roha si patah itu kan. Tetapi pasti ada pergumulan kita masing-masing. Kita na pungusaluhna alai marhite haheheon ni Yesus naeng ditogihon dohita bangkitlah ya hehe mahita si anak keterpurukan hehe mahita anak kaningan si anak nama dodoni hit anak kaningon songon ya digobarhon parupuan na bersalin mari bangkit penuh harapan hati asa boy hita marhite ngolut tahun menjadi saksi-saksi ya memberitakan sukacita memberitakan kebangkitan Kristus itu tugas tanuang hati tabarita homma haheon ni Jesusi totong lasrohata totong margogo hita jalatarida mahita aka imayana konda naso olo
putus asa di tonga-tonga ningolunda. Tetapi apa? Penuh semangat ya, penuh perjuangan. Jala totong di bagasan hapor seaon natugu. Kristus telah bangkit, maut telah dikalahkan. Atong lasmarohata madalani ari-ari ni ngoluta, karena ternyata di dalam Tuhan selalu ada harapan, di dalam Tuhan selalu ada sukacita, di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Amin. Martang yang mahita. Muliate madiho ali Tuhan pardinggan basa di paingot hodo hami marhite hatam nabadia yali Tuhan. Asa molo mangai pe hami tutu polado di gobarhon si Jesaya songon paropuan tutu ima nanaing bersalin na mangai ali Tuhan na hacita ali Tuhan. Alai molototong tutu marpos ni roha, molototong mga sahoko ali Tuhan di ngoluna, jaloon na do hagugoon, jaloon na do las ni roha nasyakoy. So ngoni manak kami ali Tuhan di perdalanan ni ngolunami. So ngonak kanang tinobus mo hami ali Tuhan, na pola mati hotar silang humokop pami. Jalanang mulak mangulu, so ngonaw ngali Tuhan, hupes taho kami mulai di hari naptuari doho sadarion. Imatutuma baik kami margogo bahwa dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Di dalam Tuhan maut telah dikalahkan. Di pahehedo ale Tuhan akka namate. Jala terbukti doi imahehe Yesus sian namate. Ali Tuhan pardinggan bahasa tong papos rohanami molo didodoni si taonon pehami molo didodoni parukilon pehami molo didodoni akahamaolon pehami ali Tuhan di pardalanan ningolunami songo nakaya nakomu papos rohanami ali Tuhan adong doho na mga lehon ima embun pengharapan di hami na mga lehon halabohon, na mga lehon kesuburan ali Tuhan, na mga lehon las ni roha. Jalanunga di leho kono ni holong mi denggan di basami, marhite ali Tuhan, naung mati ho humokop kami. Atong pos marohanami ali Tuhan, asa las marohanami, margogo mahami, madalani ari-ari ni ngolu si pasahaton mo Tuhami. Asa mulak kami ali Tuhan sian bagas coromon dengan penuh sukacita. So ngonak kaparopuan na roa ali Tuhan, ima naeng mamiyahi bakke malit Tuhan tu udeani alai di bagasan arsak nasida roh gabe di bagasan las ni roh hado nasida mulak so ngoni mahami mulak sian bagas coromon ali Tuhan ala di leoko di hami ali Tuhan hagogoon di leoko di hami ali Tuhan las ni roha di leoko di hami pakirimon atau ngali Tuhan saat di homa daging nang tordinami saat di homa ali Tuhan saluhut na ruas nyuriam mulai sian danak saat tunang lanjut usia pasu-pasu ganup rumah tangga leon hadameon lehon las nirohap pasu-pasu akenak kon dihuriami ale Tuhan disaluhut akka cita-citana unang luas madeli ale Tuhan tarlumobi dia kapersaingan noai ale Tuhan di sialani hamajuon di zamanon alai totong pos rohana sida ale Tuhan mangido mangalu-alu tuho ale Tuhan jala mga sahokop asa ale Tuhan margogo na sida jala totong ale Tuhan gabe sitiruom ali Tuhan pasu-pasu saluhutna akaruas nyuria molo pe di bagasan parsahitom leon hamalumon akana marukil urupi akana berduka cita homa nama lehon apul-apul nasyakoi atau ngali Tuhan macce gudang dodosa pangalosion nami seisa mali Tuhan nasa talupa memang jalo asni roham jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin mari deh kita los tapa sahat mapiliata.
Tatangnya kon mapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroan saluhut silio lehon na dinggan dot na sauli basa na mauli utus hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe wap na hutus di jolom pasu-pasu may jalan ramoti aso parhasia kami pilihanon pati bulhon harajau mo ditonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalaputa dahami gudang ni silio lehon mitu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gijang say pinurbadia maguar musay Roma harajaon say sawat molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sedarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unag kami tu gihom tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Ayo mulak mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim. Amin.